Kemudian marilah sama-sama kita ikuti pengajian Tastafid pada malam hari ini. Sebelum daripada itu juga kami sampaikan kepada para hadirin semuanya bahwa pengajian Tastafid ini juga dipancarluaskan oleh Radio RRI Banda Aceh. Dan kepada para hadirin yang sudah berhadir, sebagaimana biasanya setelah di akhir pengajian nanti akan ada sesi tanya jawab langsung kepada Yang Mulia Guru kita bersama, dan juga kepada para pemirsa pendengar di rumah juga bisa melayangkan pertanyaan lewat via SMS ke nomor 0812 6916 3668. 0812 6916 3668. Kepada Abu dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa atba'ihi wa mawalah. Amma ba'd. Syukur, alhamdulillah, pada malam ini kita diberi kesempatan oleh Allah untuk bertemu kembali dalam acara pengajian dan zikir Tastafid. Yang ulôn tuan hormati dan muliakan para abu-abu yang berhadir, para panitia, teristimewa kepada Bapak Wakil Wali Kota Banda Aceh yang telah ikut hadir bersama kita pada malam ini. Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah. Malam nyoe lôn ingin menawarkan peulanjutkan membaca kitab atau na oleh-oleh nyang laén bak malam nyoe sempena dengan menghadapi hari Asyura. Karena dalam Islam, "Inna iddatasy syuhuri 'indallahi isna asyara syahran fi kitabillah." Bahwa sungguh perhitungan bulan di dalam agama kita 12 bulan, minha arba'atun hurum. Di antaranya ada empat bulan dinamakan dengan bulan haram. Kenapa dinamakan dengan bulan haram? Karena Allah mengharamkan berperang. Na ceasefire. Kheun, oh, watée geupeurintah muprang, sabé muprang, nyan hana. Na waktu gencatan senjata untuk mempersiapkan diri dan bekal untuk maju lagi dalam peperangan. Meunyoe hana salah, tapi ka jareueng-jareueng tapeugah, Zulkaidah, Zulhijjah, Muharram, Rajab. Beutôi? Nyan buleuen hareuem. Kemudian dalam 12 buleuen nyan, ada bulan-bulan yang mempunyai hal-hal yang istimewa dalam pandangan agama. Di antaranya yang telah berlalu, Rajab, Sya'ban, Ramadan. Rasulullah di tiga bulan ini berpuasa terus-menerus, tiada berhenti. Rajab, Sya'ban, Ramadan. Rajab dan Sya'ban puasa sunat, Ramadan puasa wajib. Nyoe meulaén ngon hai geutanyoe. Nyoe ka meuceukeut puasa nyan ka susah laju. Sampai-sampai na nyang meupikeran Pakon Nabi watée geuteurimong seumayang na lakée kureueng? Dari 50 tinggai limong watée. Peue tuwoe geuh watée geuteurimong peurintah puasa hana geulakée kureueng? Adak meudeh kan lhée uroe mantong. Karena man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Orang beramal kebaikan satu banding 10. 3 hari saja. Lhée uroe mantong puasa Ramadan kan 10 cit kali jih. Sama dengan 30. Nyai tanyoe. Tetapi Nabi geutanyoe kon lagée nyan, nyang kana peurintah nyan han seb adak jeuet beuna lom keu droe Nabi dan keu umat Nabi. Bahkan na peurintah-peurintah nyang keu Nabi wajéb, keu geutanyoe sunat. Meunyoe hana salah, witir. Na laén lom hana teuingat lé, kana saboh ka jeuet ilée keu contoh. Witir bagi Nabi wajéb, bagi geutanyoe sunat. Meunyoe teuntang Rajab, Sya'ban dan Ramadan nyan ka beurlalu. Zulqa'dah dan Zulhijjah pun ka beurlalu. Di Zulhijjah pun na uroe nyang gét dari tanggal 1 sampai tanggal 10. Nyoe umum jih geutanyoe berpuasa bagi ureuëng nyang galak mendekatkan diri kepada Allah. Karena peutoe droe dengan Allah kan ngon ibadat fardu. Nyan pangkai ibadat peureulée nyan pokok. Laba adalah sunat. Meunyoe ureuëng meukat, bék ilée rugoe meupulang pangkai han geutem. Keucuali meunyoe buka dasar keuh lagot phon beungoh, nyan pih geupeugah hana geucok laba. Tapi laba ka lheueh na cit cuma niet. 3 bajée 30 ribée pangkai di Tanah Abang, geubuka yuem 80. Nyan lakée 50. Kan kana laba 20, ujoe aju. Nyoe hana, ben peugah-peugah bak gob lom geusah. Nyoe hana tueng laba keudroe karena nyoe buka dasar. Nyan tarekat meukat cit lagée nyan. Di tanyoe hana tameucukot lé keu Zulhijjah karena berlalu, hinan na 10 uroe nyang pertama nyang geuarahkan geutanyoe oleh agama geutanyoe untuk berbuat ibadat. Nyoe ka itamong Muharram. Rupanya Muharram nyoe na karu pih bak phon. Bak kalender meunyoe hana salah, Ahad 1 Muharram. Oh, dudoe kana dalam Facebook berita bahwa ureuëng NU na geuru'yah di Jakarta, hana deuh hilal Muharram pada malam Minggu. Ha, nyoe ka mulai karu lom keu, karena bak kalender ka ituléh meudeh hasil ru'yah hana deuh. Undang-undang jih nyang geutuléh bak buleuen Ramadhan. Meunyoe hana deuh geuyue takmil, berarti meunyoe ditakmil Zulhijjah 30, jatuh 1 Muharram Senin. Maka geutanyoe geuyue ikhtiar bak berpuasa beuna dua uroe na rôh ban dua boh kaul pendapat. Minggu awal Muharram teuntée minggu-minggu lapan, Senin Tasu'a, Selasa Asyura. Meunyoe lagée hasil ru'yah, Senin 1 Muharram, Senin-Senin lapan, Selasa Tasu'a, Rabu Asyura. Untuk ikhtiar puasa beuleubeh. Lagée rakaat seumayang keunan. Cok peue lhée peue peuet, geuyue cok lhée. Meunyoe ibadat lagée nyan, harus beugeuhon, beubrat bak tapeubuet. Makanya, karena kana dua pendapat bak permulaan, maka lagée nyan bak Tasu'a dan Asyura. Dalam kitab I'anatut Talibin, Berarti tatôb nyoe lé keudeh. Karena sebenarnya nyang galak lôn tabeuet, alèh na beutôi lam kitab geukheun na ilmu hal. Arti ilmu hal kita belajar dalam suasana yang bisa langsung kita praktekkan. Karena dalam kitab fikih ka geupeugét bab, mulai babut taharah sampai sineulheueh keudeh babul i'taq. Meunyoe di dayah belajar terus menerus per babnya, karena dasar kurikulum lagèe nyan. Tetapi meunyoe beuet lagèe nyoe, sibuleuen sigoe, nyoe kitab Sirus nyoe tabaca terus menerus, paléng-paléng siteungoh jeuem, kiamat sang gohlom tamat meusaboh jilid. Maka adak jeuet, panitia sebelum malam H geuglok siat peue nyang rasanya perlu tapelajari. Ya. Nyoe kon hana lôn tem meudeh le masa, masa tabeuet, masa siat. Sekira jih lôn sanggob, hana pakai kitab. Lôn hana malèe-malèe lôn peugah, meunyoe lôn ceuramah lagèe nyoe. Abéh lôn peugah malam nyoe, kali ukeue ka hana lôn peugah lé. Abéh bahan. Ma tapeugah hata sat-sat, droeneuh han ék neudeungoe. Jadi, karena kitab Siyarus Salikin nyoe mencakup di atas ilmu fardhu ain, na fikih, na tauhid, na tasawuf. Nyoe mantong tauhid geutanyoe. Sifat af'al baru tu. Baru habéh sifat wujudiyah. Meunyoe dirasa tauhid sangat penting, ya talanjutkan. Tetapi untuk habéh tauhid nyan, dalam fikih teuh nyang penting, lom siat kalon tanda. Lalu nyan tasawuf bak jilid peu keudua, ungka jilid sineulheueh. Nyan pih tasawuf na bab-bab droe jih. Na peunyakét gét, na peunyakét brok. Jadi harus tapeugah teuh nyang brok nyang peureulée pinah, teuh nyang gét nyang peureulée taisi dalam hati geutanyoe. Nyoe dalam kitab I'anatut Talibin. Na geutuléh di dalam, meunyoe di luwa Fathul Muin, meunyoe di dalam I'anatut Talibin, dua boh faedah, mungkin meunyoe seb watée, tapeuhabéh bandua. Cuma na keusalahan lôn bacut, meucabeueng sabe. Pembahasan lôn meucabeueng, jadi kadang-kadang dua boh baréh lôn kheun ka siteungoh jeuem. Peue lôn balek malam nyoe lôn kheun beutajam-tajam lagi. Bak droeneuh soe mangat. Lagée biasa. Sabab saboh kalimat meurumpok perlu peucabeueng, nyoe meucabeueng keudroe, karena lôn beuet bak Abon lagée nyan. Dan mungkin di antara ramé-ramé ureuëng beuet bak Abon, termasuk lôn mendapat hak istimewa karena seumatéh. Ya, meunyoe ureuëng hana seumatéh, hana meurumpok nyan ijazah gurée nyang lagée nyan. Ya, ka keujeuet ilôn pakon jeuet nyan nyang bék neutanyong. Ya, ka mulai laju bék panyang that. Nyan taté ka 15 minit, nyan baru mulai 15 minit ka. Bismillahirrahmanirrahim, faidatun. Lôn boh makna ju, bék baréh lé, karena droen hana ikot ujian lé. Diterimakan daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu berkata ia, sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwa sungguh Allah Azza wa Jalla geupeuwajéb di ateueh Bani Israel berpuasa satu hari dalam satu tahun. Nyoe ka phon ilée. Meunyoe geutanyoe ureuëng chik geutanyoe dudoe teulat that geumeukawen, sampai lahé geutanyoe bak umat Nabi Muhammad. Adak lahé masa Nabi Musa, siuroe sagai puasa. Bunoe lôn tawar lhée, rupanya na nyang ubeuet lom. Geupeuwajéb puasa siuroe keu Bani Israel, kon Bani Israel jinoe nyan. Masa Nabi Musa. Yaitu uroe Asyura, yakni uroe keu-7 daripada buleuen Muharram. Nyan cerita Nabi kepada umat awai. Keu umat droe geuh, "Fasumuhu." Gata puasa cit, tetapi kon ateueh nama puasa wajib. "Wa wassi'u ala iyalikum fi," dan meuleu-leu beulanja kepada sanak keluarga pada uroe nyan. Nyoe dua hal nyang hana karu pendapat ulama. Karena na 10 peue hal nyang gét nyang geupeubuet bak geutanyoe pada uroe Asyura. Nyang lapan teuk berbeda pendapat ulama, tapi nyang dua peue nyoe hana berbeda. Puasa dan peuleu beulanja keu keluarga pada uroe nyan. Hai meunyoe baroe kheun hana tabloe eungkôt nyang mangat, tapi tawét-wét bak pasai tamita nyang murah. Uroe nyan payah bloe nyang meuhai bacut. Paak keunoe. Meunyoe Samalanga geureupoh. Meunyoe kana geureupoh nyan ka hayeue bak bloe eungkôt, mungkin hana pasoe lam umpang, lam plastik tijik nak dih galon lé ureueng lom. Na po eungkôt geureupoh. Meunan cit dari segi minuman, pakaian dan sebagainya, sipre nyang atôm gantoe ka sithon. Ya. Bahan bak tualet, lé tapuwoe watée linto barô jameun hana meugantoe-gantoe nyang payah gantoe. Dan mungkin keluarga tamé pui nak swalayan, ya. Jak puwét-wét aneuk-aneuk miet, bloe bajée aneuk miet, bloe keumai, peue na bak bahan dalam gantoe mandum. Bék bagah bocor. Nyan meuluwah-luwah kepada keluarga, baik rot pakaian, baik rot makanan. Nyan itifak berpuasa dan tawassu' terhadap iyal. Lôn peugah ilée nyang karu, kesimpulan barang nyang datang riwayat perkara yang dikerjakan pada hari Asyura 10. Tidak sahih riwayat kecuali puasa dan tausiah alal iyal. Dua nyang sahih, lapan teuk na laéh, na maudhu', na mungkar. Teuh nyang lapan teuk. Seumayang. Na seumayang sunat khusus pada hari Asyura. Menyambung persaudaraan, puasa, sedekah, manoe, boh cilak, mengunjungi orang yang alim, yang punya ilmu, mengunjung orang sakit, menyapu kepala anak yatim, meluaskan perbelanjaan kepada sanak famili, memotong kuku, membaca surat Ikhlas 1000 kali. Dari phon 10 nyang ka 12 ka geutamah lom. Tentang hadis dhaif, mungkar dan maudhu'. Nyan bagi ureuëng nyang hasil penelitian geuh nyan geuteumeung lagée nyan. Bukan suatu kesepakatan. Terhadap geutanyoe, nyang perlu hadis sahih bak meuhujah. Karena masalah ingin diluruskan, karena na ureuëng peugah jeuet, na ureuëng peugah hanjeuet. Bak meuhujah, nyoe inoe peue kheun diskusi. Hinan nyang perlu keterangan nyang sahih. Ataupun untuk beramal, asai kana geupeugah dalam kitab-kitab muktabarah, tapi meunyoe istilah kitab kheun fadail amal, mencari kelebihan dengan beramal, hana geularang. Nyang bunoe nyang ka itifak puasa dan meuluwah-luwah beulanja kepada rumah tangga. Nyang laén lagée cuntoh seumayang, menyambung persaudaraan bak ureuëng-ureuëng nyang hantom tajak barokon, uroe nyan tajak, beuseudeukah, manoe, pakék ceulak, ziarah ulama, mengunjungi ureuëng sakét, sampôh ulée aneuëk yatim, woe beulanja beuleu rumoh, koh gukée dan baca surat Ikhlas 1000 kali. Hana salah meunyoe geutanyoe beuramal untuk pribadi geutanyoe. Walaupun han jeuet taba untuk berhujah, karena hana dalil nyang sahih kecuali untuk puasa dan memperbanyak belanja u rumoh tangga. Selanjutnya, pakon bak uroe nyan geuyue peuleu beulanja u rumoh? Karena barang siapa memperbanyakkan belanja ke keluarga dan ahli daripada hartanya, nyoe kunci jih. Bék uang lawét nyoe pura. Korupsi. Bék hasil korupsi min malihi. Tapuwoe beulanja beuleu u rumoh hasil keureuja useuha droe teuh, hikmah jih Allah akan geupeulapang ateueh ureuëng nyan seupanjang tahun. Nyan sithon ukeue geutanyoe mudah raseuki. Meunyoe ureuëng keumawe le ikak, meunyoe ureuëng meukat le lagot dan na laba, karena na cit nyang lagot hana laba, pangkai-pangkai jak. Karena ureuëng tuha kheun la huda kasab, bék an meurumpok laba pangkai-pangkai jak. Nyan meukat la huda kasab. Nyoe na keuntungan. Meunyan cit, geutanyoe nyang beuet, geutanyoe nyang sikula, meurumpok uronan ni, ranking. Meurumpok ranking, bisa mendapat beasiswa, pokok jih mulus peue nyang useuha geutanyoe keu depan dalam thon lheueh geutanyoe berpuasa, meluaskan belanja kepada sanak famili dalam uroe Asyura. Nyan mantong hadis nyoe. Qala Rasulullah, "Fasumuhu," maka kamu harap berpuasa pada hari Asyura, karena hari Asyura itulah hari yang geuteurimong tobat oleh Allah dalamnya, hari di atas Nabi Adam. Nyan ka meumasalah. Nyang ka geutanyoe teupeue Nabi wajéb maksum. Na muphom wajéb maksum? Nabi hanjeuet na teusalah besar dan kecil. Nabi dan Rasul sama, wajéb ismah, wajéb maksum. Berlainan dengan geutanyoe. Geutanyoe hana maksum. Hana pri tiep nafah tatarék na dosa dengan Allah. Tetapi para ulama kon maksum. Na istilah saboh teuk mahfuz. Itu bukan hal yang wajib. Kenyataan. Sehingga watée geutanyoe baca biografi Imam Syafi'i rahmatullah alaih, geukheun lé ureuëng nyang semasa. Ureuëng nyang semasa dengan beliau geukomentar, "Lam yu'had anhu kabiratun wala saghirah." Tidak diperdapatkan Imam Syafi'i itu pernah mengerjakan dosa besar dan dosa kecil. Nyang lagée nyan kheun mahfuz. Hana salah berarti geutanyoe taikot ulama. Taikot ureuëng nyang ternyata gobnyan hana peubuet salah dengan Allah. Maka benarnya hadis, "Ittabi'ul ulama, fa innahum surujud dunya wa masabihul akhirah." Al ulama al ashabi kan nujum fis sama, bi ayyihim iqtadaitum ihtadaitum. Karena hadis-hadis lom nyang geuyue ikot selain Nabi. Meunyoe Nabi karena ismahnya, para ulama karena terpelihara daripada dosa. Nabi Adam ka geuyue tobat lé Allah nyang tepat pada uroe Asyura geuteurimong tobat. Nyang namanya tobat teuntèe na salah. Salah kan ka maklum, han geubri pajoh boh kayèe dalam syurga. Efek jih meunyoe geupajoh, teubiet dalam syurga. Karena makanan nyang hana geularang dalam syurga, óh tapajoh, lheueh troe gadôh. Hana payah jak WC. Tajieb ié hana payah jak WC cut. Di donya, lheueh tapeugöt rumoh, payah peugöt WC, beugöt lom. Na nyang ladôm teungoh jak WC teungoh piep rukok. Nak sigoe meuhirup asap ék ngon asap rukok. Na ngon lôn jameun, teungoh seumayang taraweh ka gadôh. Meupiké ho geujak, rupanya hawa rukok. Geupeugah alasan jak WC, tapi kon geujak beuh hajat, geujak piep rukok lam WC. Nyan dub candu keu rukok, hingga watèe meuninggal, itimbak lé awak GAM, rukok bak jaroe teupet. Nyan dub, peue nyang kheun nyan, cinta keu rukok. Iteubiet nyawöng dalam keuadaan meurukok. Itanyoe geuyue peusugoe kan ureueng nyang teungoh nazah, nak mudah iteubiet roh. Nyoe kon sugoe nyang meukruh, kon sugoe nyang sunat. Bèk ilèe tapeugah hareuem lagèe Abu Mamplam Golek kan. Karena watèe geupula bakong jijak Iblih icok iék. Jadi, iék nyan ditarek lé ukeue keu ôn bakong. Geucok ôn bakong, geucang, geuadèe, gatho, geupeugöt rukok. Nyan keuh soe-soe nyang piep rukok, piep iék Iblih. Nyan keuh lôn kheun Abu. Tinggai meunyoe Abu, ureueng nyang na rukok lam kèh seumayang hana sah seumayang. Nyang idong imum, hanjeuet ikot. Ha. Nyang jinoe hana payah takomentar lé, karena di pihak kesehatan pun ka geuuraikan tentang bahayanya rokok. Tapi pabrik han itôb, karena na income, na pajak, le itamong péng keunan, na dam lé. Itôb pabrik nyan na aman, cuma ituléh mantong bak tiap-tiap plôk rukok. Cuma ureueng bloe rukok hana peureulèe baca nyan, kon nyan geupeureulèe, kon nyan rukok peureulèe. Hana geubaca-baca. Jadi, pakiban tajaweueb teuntang Nabi Adam na berdosa. Takheun hana berdosa salah deungon Al-Qur'an. Lam Al-Qur'an na geutuléh, "Fa'asa Adamu rabbahu faghawa." Na kata-kata maksiat kepada Nabi Adam dalam Al-Qur'an. Jawaban jih dalam kitab tafsir na geutuléh, "Hasanatul abrar, sayyi'atul muqarrabin." Artinya, buet hasanah bagi ureueng biasa geuanggap sayyi'ah bagi ureueng nyang dekat dengan Allah. Karena makin toe ureueng ngon sidroe-droe ureueng, termasuk dengan Allah, makin brat cobaan. Jeuet lôn boh contoh aneuk, karena rata-rata ka na aneuk dan nyang gohlom na sidroe dua lah. Akan na calon, calon bapak, calon mamak. Na nyang brat tagaséh, nyan teutap na. Na nyang hana brat tagaséh. Meunyoe aneuk nyang brat tagaséh, óh watèe taajak keupeurluan geutanyoe ayah pada sesuatu, beungéh leubeh brat. Dumna brat tagaséh keu aneuk nyan óh dilanggar geutanyoe, han ipatéh geutanyoe. Dum brat tagaséh, dumna brat beungéh. Nyang saboh teuk meurumoh jareueng, peue roh ikheun? Broken home. Peue? Hantom woe rumoh. Adak iwoe rumoh ijingeuk ilèe na ayah, nyoe na ayah hana itamong lé. Beurangkat ayah barô itamong bak dapu aju, igruk bu binai pajoh. Nyan bacut peulanggaran hana beungéh, ôm ban brat barô, adak icu péng 50 ribèe hana beungéh teuh. Takira aju, ka teuböh saboh nyang ijak-ijak ai keudeh, alah hana icok mandum, meunan takheun. Tapi aneuk nyang tagaséh kareuna na tajok beulanja sajan di sabe, ôm ban icok 50 meulikot ka beungéh. Nyoe meunoe keu Allah. Karena pangkat nubuwah itu leubeh nibak muqarrabin, dekat dengan Allah. Bacut meulanggeh geucap dengan maksiat. Padahai latar belakang jih cukup hayeue. Sekira na geutanyoe watèe nyan dan tateupeue latar belakang daripada geupeuteubiet Nabi Adam dari syurga, tak kara tak sa boh kayèe nyan lam babah Nabi Adam. Na geuteupeue rahsia? Hana. Nyoe rahsia geupeugah teuma, neutroh. Bèk bocor-bocor. Nyoe rahsia umum. Umum, soe teupeue, soe nyang na beuet. Sekiranya hana keujadian Nabi Adam geu-usir lé Allah dalam syurga, geutanyoe jinoe hidéh, han tateumeung nikmati lazatnya nikmat syurga. Hidéh lahé, hidéh rayeuk teuh. Pat na mangat lom. Barô mangat sesuatu kon lheueh tarasa seubaliknya sesuatu. Pajan masa mangat pajoh bu. Lheueh theng thok tameu'ue. Geutanyoe nyang hana meu'ue hana that mangat bu. Nyang ilôn saat nyoe pajoh bu bak nyang meuhai bintang laôt lom. Eungkôt nyan binoe na lôn pajoh. Nyang seunang panitia. Hana mangat. Tapi bak watèe lôn muda dan lôn jak u blang uroe jih, hék tawoe. Hana payah eungkôt pajoh bu. Asai na bu, amanah bôn almarhum lé, pih eungkôt beucut-cut. Bu pajoh bina kareuna na tameu'ue, abon gura. Amanah keu kamoe. Bu le-le jeuet pajoh, nyang bèk le eungkôt. Eungkôt payah tabloe. Meunyoe bu na i blang. Nyan ban geupeuteubiet Nabi Adam daripada syurga keunoe, efek jih supaya geutanyoe singoh watèe tamong syurga meurasa lazat nikmat syurga, kareuna ka seungsara inoe donya. Inoe tangkop takeujot, tajoe keunoe, tajoe keudeh, tapeubuet nyoe hana meurumpok keuntungan, tajoe lé keudeh, ideh pih hana, hék that. Baru istirahat deungon maté. Nyan pih meunyoe na amal. Nyoe hana amal lagèe lam peunjara leubeh. Geutanyoe dalam kubur, tapreh uroe kiamat, uroe pembalasan. Ya, meunyoe rhot lam syurga lom, teurasa nikmat. Kan nyoe meunyoe na geutanyoe watèe nyan tareupah Nabi Adam geupajoh. Tapi nyan rahsia Allah. Tapi jinoe ka bocor. Rahsia jameun jinoe ka bocor. Nyan keuh meunyoe na ureueng tanyong, pakriban muphom Nabi Adam maksiat terhadap Allah? Nyan keuh jawaban jih, hasanatul abrar, sayyiatul muqarrabin. Buet gèt bak geutanyoe biasa, meunyoe ureueng ka toe ngon Allah geuanggap buet hana gèt. Geudeunda teuk deungon taubat. Karena pakon hanjeuet pajoh boh nyang teularang dalam syurga. Meunyoe nyang hana teularang lheueh tapajoh, hana jak WC gadôh. Trok lé laén pajoh lom. Jadi hijoh meunyoe di donya lheueh pajoh toh, hideh hana. Pajoh, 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 pajoh hana toh-toh. Nyan ban nikmat di dalam syurga. Geuteurimong taubat lé Allah teupat pada uroe Asyura. Wa kana safiyan. Lheueh geuteurimong taubat Nabi Adam pada uroe Asyura, geuwisuda. Na wisuda di jameun, geuboh titel Nabi Adam safiyan, orang yang terpilih. Karena masing-masing nabi na gelar. Nah, Habibullah, Safiyullah, Khalilullah. Nabi Adam mendapat titel Safiyullah bak uroe Asyura. Nyan kejadian yang pertama. Kejadian yang kedua di hari Asyura, geurasa Nabi Idris makanan aliyya. Geupeuék Nabi Idris u langét. Nyoe Nabi Idris, nabi politik. Keunan tadeungoe ulama jeuet berpolitik. Meunabi pih meupolitik. Soe uboe politik? Nabi Idris. Nyoe tapeugah ceurita nyan le that abéh watée lom bagi. Alah. Nyang keu meucabeueng keudroe. Nabi Idris geumeungon deungon Malik Maut. Geumohon teuk, geupeugah proposal keu Malik Maut, "Ilôn bék rugoe lôn meungon ngon droeneuh, kareuna buet droeneuh tarék-tarék nyawöng, tarék nyawöng lôn biat, supaya lôn lheueh, tapi na janji neupeuudeb lom, supaya lôn lheueh lôn rasa maté, ingat keu peudeh maté, yakin dalam beribadat kepada Allah." Kheun Malik Maut, "Hanjeuet beurangkaho payah jak lakée idin bak Allah. Teumaté kah nyang ka lagée geutanyoe. Geutanyoe tuwoe keu atasan seunjan kan. Ha, ban jeuet keu keupala dinas hana musyawarah lé keuti ngon wali kota, keurija ju kadang-kadang." Nyoe han geutem keupala dinas Allah Taala, Malik Maut, han geutem beurangkaho. Kareuna untuk geutarek nyawöng sidroe-droe ureuëng pih, na deungoe rhot ôn kayée. Ya, rhot ôn kayée lé lam leumueng geu-eu teuk, oh, Abdullah bin Affan ka meuninggal. Nyan 40 uroe. Lheueh rhot ôn kayée barô meuninggal. Ilôn padub uroe nyang ka u likot na tahe-tahe lôn ka teujalok lôn peue na can maté nyoe. Dudoe hana tahe-tahe lé ka rhah batée lôn lom. Ha? Karena ureuëng peugah meunan, nyoe ka rhot ôn kayée, tahe teuh. Ureuëng nyan lôn sadari keudroe lam kawan ureuëng tu hana roh lôn peugah haba ka tahe meunan. Padahai ka kondisi batuk, kondisi sakét, peue peugah haba. Ka beutôi lom. Dudoe geuizin lé Allah. Geucok nyawöng ka meuninggai, meuklik teuk Malik Maut, han jeuet geupeuudeb. Rupanya ijazah Allah kepada Malik Maut untuk sut-sut nyawöng mantong. Geupeuudeb han jeuet. Ka geuklik, "Ya Allah, Tuhanku, Idris ka meuninggai, pakri nyang ka tinggai sidroe lôn, hana ngon lé." Kheun Allah Taala, "Hana peue-peue, jeuet lôn peuudeb, peuudeb lom." Nyoe ka mulai berpolitik Nabi Idris. Undang-undang ureuëng óh lheueh maté harus mengunjungi neraka. "Wa ma minkum illa wariduha." Siapa saja kamu tetap akan warid mendatangi neraka. Ka lakée idin lom. Lheueh maté, ka na ayat untuk lakée idin jak jingeuek nuraka. Trok keudeh, ka geukalon nuraka ban tujoh lapéh. Nyoe ka tuwoe lôn ayat. Na ayat lom bak Nabi Idris, setelah kalon nuraka harus ke surga. Kan hana mungkin lheueh takalon azab, hana takalon nyang nikmat yang disediakan oleh Allah kepada ureuëng nyang taat. Jih kepada ureuëng maksiat ka takalon, keu ureuëng taat hana. Nyang meupolitik bacut-bacut tu. Ka geulakée idin lom lé Malik Maut geuba Nabi Idris dalam syurga. Nyoe hinoe nyang deuh that politik. Óh watée trok peurintah teubiet geutinggai silop di dalam. Nyan, trok u luwa geupeugah, "Hai Malik Maut, hase lôn jak, hai lôn silop ka tinggai dalam." Lakée idin tamong lom untuk jak cok silop. Trok keudeh han geuteubiet lé. Na ayat, "Wa ma hum minha bimukhrajin." Seorang yang telah masuk surga tidak boleh keluar lagi karena ka seb. Peue bunoe? Syarat maté, warid kepada neraka, maté udeb, karena lheueh maté udeb, udeb. Maté, udeb, warid kepada neraka, singgah di syurga, teubiet. Ka lheueh teubiet, tamong lom, nyan hana teubiet lé dua kali. Nyan. Geuklik lom Malik Maut, nyoe Idris ka ni mupeulitik, peugah tinggai seudok, ka itamong hai teubiet lé. Kheun Allah Taala bah meunan keudeh saboh. Nyan keuh. Nabi Idris mantong udeb dan ka lheueh geurasa maté, ka lheueh geujeungeuk lam neuraka, jinoe tinggai di syeuruga. Nabi nyang mantong udeb peuet droe. Dua di langét, dua di bumoe. Nyang di langét Nabi Isa dan Idris, di bumoe Nabi Ilyas dan Khidir. Khidir di laôt, Ilyas di glé. Nyoe na nyang jak mita awé dah, jak mita janeng, jak aju hana peue-peue, na soe puwoe watée sesat. Na ureuëng jaga glé, Nabi Ilyas. Timbul satu pertanyaan, meunyoe ka Nabi Idris jinoe ka dalam syeuruga, pakiban singoh geupeugah Nabi Muhammad nyang awai tamong syeuruga? Jawab jih cukup mudah. Watée tamong nyang rasmi geuteubiet siat Nabi Idris, tamong Nabi geutanyoe ilée. Lheueh nyan barô tamong ureuëng-ureuëng laén teumasok Nabi Idris. Berarti tamong jinoe kon tamong rasmi, tamong politik. Lagée ureuëng peusijuek rumoh, bak kamoe na Abi Dilung, undang-undang peusijuek rumoh han jeuet tamong ilée. Ureuëng po rumoh ka hana muphom, sira geuangkot barang-barang ju nyan ka geuduek lam rumoh, geubi ié damé dan trok abu. Trok abu geuteubiet bandum. Tamong bunoe, tamong hana rasmi, tamong hana asli. Lheueh geupeureutek breueh padé, ié ôn dan sebagainya, geupeunari keumulian-keumulian nyang bak saboh rumoh. Wah, Abi beungedan. Ata Hindu ipeugah, karena imum jih TV. Nyoe kan? Meunyoe imam TV, muallim geutanyoe TV, nyang na reutik-reutik nyan, meunyoe kon India, Bali. Rasulullah pat na di sinan. Buet Rasulullah geureutek ie keupada Fatimah dan Ali lheueh geupeunikah dalam kitab Sawa'iqul Muhriqah. Geulanteue tak nan kitab. Karangan Ibnu Hajar, geulanteue tak nyan untuk tak Wahabi. Kitab nyan ulôn dari Turki dikirém. Nyan Turki negara sekuler, negara lagée geutanyoe, negara Pancasila. Ulama Ahlussunnah na, Husein Hilmi. Geucetak, cetak kitab deungon offset, kitab-kitab ulama awai nyang hana cetakan lé, geukirém percuma keupada soe nyang tem kirém alamat keu gobnyan dalam tiga bahasa, Inggris, Urdu dan Arab. Nyan hana cetakan lé Sawa'iqul Muhriqah karangan Ibnu Hajar. Meunyoe na hubungan u Turki, neukirém nan bak alamat Isik Kitabifi Husein Hilmi. Jadi, peusijuek. Cuma Nabi geureutek ie mantong. Jinoe kan kana bulukat, tumpo, ôn sinijuek. Nyan na hikmah maséng-maséng, trok 11 macam. Tapi lôn hanjeuet karena hana lôn beuet bab nyan. Teutapi ileumèe nyan ka lheueh lôn yue jak lakée bak murit lôn bak Abi Dilung. Na dalam beuntuk tulisan, uroe jéh mungken ka lheueh bagi, meunyoe peureulée taba lom teuk. Peue hikmah breueh padé, peue hikmah ôn sinijuek, peue hikmah tumpo, bulukat, nyan na mandum. Ilôn ileumèe peusijuek nyan hana. Cuma ileumèe cucu. Watée Abi peulaku lôn eu peue geucok ilée, eu breueh padé. Peue kheun hana teupeue. Ha? Geureutek laju nyan ka geucok ôn sinijuek geureutek. Nyan geucok bulukat geutipék bak punyueng. Nyang keunan nyang na jeuet. Ka ijue lé ureuëng, tapeubuet. Karena sekalipun hana doa, yang namanya sempurna nyan ie tareutek nyan nyang keu doa. Lagée ie leupie beuleupie, leupie meunurot droe maséng-maséng, ka leupie sama dengan sijuek keu sabe, nyan mempunyai hikmah. Ie jeuet tamanoe, ie jeuet taseumarah, ie jeuet tajép, ie jeuet tamagun, kan le that manfaat ie. Nyan keuh ata nyan kheun sempurna nyan lagée nyan. Lagée ie le that manfaat, aneuëk nyoe beuleu manfaat. Miseue tapeujuek, tapeusijuek aneuëk miet. Lagée Ali dengan Fatimah, beuberkembang rumoh tangga gobnyan. Lagée ie dibutuhkan lé masyarakat, nyoe pih beujeuet keu ureuëng nyang dibutuhkan oleh masyarakat. Ha, itu peugah nyan panyang that. Nyang keupadub nyoe, geupeuteubiet Nabi Nuh daripada kapai. Keureuna tofan. Tofan Nabi Nuh, aléh padub na treb dalam kapai, meusareueng kapai u Bukét Judi pada uroe Asyura. Keumeunangan Ibrahim daripada api. Nabi Ibrahim ditiek lam apui oleh Namrud. "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Deungon geusôk bajée Nabi Yusuf. Geusôk bajée Nabi Yusuf, bajée tahan api. Nyang keudeuh jinoe ka jiciptakan tenda tahan api di Mina. Ha, bék tapike nyan ata barô, ata lam Quran. Na bajée keuramat daripada Nabi Yusuf. Óh talipat lôt culok dalam ubénoe, buloh ubénoe. Óh tasuet, lôt dasôk. Nabi Ibrahim kan ubeut ureuëng kan, lumboi padub lheueh Nabi Adam kan, mantong rayeuk ureuëng. Nyan geuintat lé malaikat, geupeusôk bak Nabi Ibrahim sehingga hana terbakar dalam api Namrus. Jinoe ka na tenda kan, tenda di Mina, tenda tahan api. Ata lam Quran mandum. Cuma geutanyoe keutinggalan, hana tagali keuh na, hana tagali isi Quran. Digali lé kafé. I kafé meurunoe, geutanyoe hana tameurunoe, meutabeuet hana tatem kadang-kadang. Alheuh nyan, na tom teudeungoe Tan Sri Sanusi Junaid, ureuëng Aceh di Kedah, Malaysia. Gobnyan geupeugah bak lôn, Putrajaya di Malaysia, saboh perkampungan untuk pemerintahan. Ha, pikir kan, meunyoe Kuala Lumpur jiduek kantor pemerintah kan macet, le that pegawai dan sebagainya, dipisah. Keudeh u Putrajaya. Watée wawancara ngon lôn peugah, nyan kon Mahathir peugah, lôn peugah. Konsep lôn, lôn jok bak Mahathir. Cuma lôn seumeungeut bacut. Nyan ka politik lom. Konsep nyoe konsep Quran. Hana lôn peugah konsep Quran bak awak nyoe, konsep Cina. Meunyoe Cina ipatéh, meunyoe Quran han ipatéh. Lôn kheun teuk keupeue neujak duek bak nanggroe gob, neuwoe keudeh nak tapeugah Aceh. Ureuëng Aceh han jeuet taatô. Ini kalimat dia. Karena Aceh muprang, Padang peugah haba, Batak duek di kantô nyang meuatô ureuëng Jawa. Di pakat muprang jinoe. Nek oh. Oh, hana jak. Na panglima, Pak. Nyang jinoe ada pakat. Laju, asai nangan. Nyan kalimat Tan Sri Sanusi Junaid. Konsep Al-Quran tapeugah han ipatéh, tapeugah konsep Cina ipatéh. Itulah Malaysia jinoe. Jameun ureuëng Malaysia jak meurunoe keunoe, bak UN dan sebagainya. Jinoe ka payah ureuëng tanyoe jak keudeh. Atau jak bak UIA ka na ureuëng Aceh jak kuliah ideh. Jak cok S2, S3 dan sebagainya. Hana bak soe jiduek. Keumuliaan ilmu pengetahuan hana iduek bak soe. Soe nyang ék peutimang. Karena lagée kheun al-Islam ya'lu wa la yu'la alaih. Islam itu tetap tinggi. Tetapi tidak ada kalimat Arab, Aceh, hana. Islam tinggi di mana? Terserah. Geutanyoe lagée-lagée karab glak deuh, ka treb that. Di gob barô, di Cina barô, di India barô, di Inggris barô. Kullu jadid lazid, tiap-tiap yang baru itu lazat. Geutanyoe ka apak bacut Islam. Hana soe tem paduli lé. Allah cabeueng le that, ho kalon. Naja Ibrahim geupeutreun Taurat keupada Nabi Musa. Uroe nyan cit geupeuteubiet Nabi Yusuf daripada penjara. Uroe Asyura cit Nabi Yakub watée berpisah dengan Nabi Yusuf geumo sabe sehingga kabur mata. Keumbali mata Nabi Yakub trang lom pada uroe Asyura. Nabi Ayub kana tadeungoe gah brat that sakét, puléh pada uroe Asyura. Nabi Yunus jiuet lé eungkôt. Nyan pih Nabi Yunus hana sayang geumacut keu umat, asai han patéh beungéh laju kan. Nyan na itreun bak lôn bacut. Bagah beungéh lôn, tapi inoe ka tuha na that lé, muda-muda lôn peurunoe daya. Tapi ureuëng han jiplueng han jipike jih. Na nyang keumong pha-pha keunong seumambu na, tungkat seumambu. Jeuet pha saboh teuk laju. Hana jiplueng cit. Nabi Yunus, di antara doa gobnyan, tanda brat that beungéh keu umat, "Rabbi la tazar minal kafirina dayyara." Ya Tuhanku, kafé na, neusamat encit-encit, bék neukeubah mubijée pih. Nyan doa. Nabi geutanyoe, watée dirhom di Taif, kan geujak malaikat Jibril, "Hai, nyoe bukét nyoe na, ka geuizin lé Allah bak gata, ho nyang tayue grob, igrob." Bék. Nyan awaknyan nyang hana béreh. Lam keuieng jih cukôp béreh nyan ukeue singoh. Geuriet. Keupeue tajak poh bijéh-bijéh gét di dalam? Jih sagai nyang hana gét, nyan Nabi geutanyoe. Ternyata dalam perjuangan Nabi masa ke depan, awak Taif nyang bantu keturunan daripada nek-nek ayah-ayah jih nyang lét Nabi uroe jih. Nyan Nabi geutanyoe. Nabi Yunus diingot ringkeut 40 uroe. Nyoe jeuet tacok doa gobnyan, kadang-kadang geutanyoe tameupeunjara atau doa. Lagée Gatot hana doa kan, padepokan gobnyan deh ka tameupeunjara. Nyoe Kanjeng, Dimas Kanjeng. Nyan di Aceh kana, Teungku. Kana. Tapi hana jijeuet meulapor ureuëng nyang diperkosa oleh guru. Hai, meuubat, meuubat cit. Phon-phon peujép ie rajah, nyan peujép ie babah. Nah, hana jijeuet meulapor. Igob ideh meulapor. Kali drop, geutanyoe meunyoe na soe lapor, geuthat jai keunong drop. Karena yang bertopeng ulama kadang-kadang bukan karena ilmunya. Jén jipakée. Hana tateupeue tanyoe lam pruet ureuëng nyan na jén. Nyan lagée nyang ka bocor nyoe kan jén cit sabu-sabu aspat jideb. Padahai di dalam jih sabu-sabu. Nyoe kheueh nyang susah teuk bak zaman nyoe, hana taturi lé nyang teuh teungku nyang murni, teuh nyang kon teungku, karena mandum na pakée ata nyoe. Hék that gara-gara ata nyoe. Jadi dak. Geutanyoe hana pakée pih, hana mau sagai kan. Miseue lôn duek ngon pacé putéh mantong. Kan hana meuri hayeue bacut. Bak turot ayeue nyang ka teungoh bau-bau tu. Iman. Óh lheueh nyan geuplah laôt keu Bani Israel, keureuna Nabi Musa dilét lé Fir'aun. Geuplah laôt sampai menyeberang blah déh deungon nukat, nyan uroe Asyura cit. Geupeuamphon dosa Nabi Daud. Nabi Daud gura cit dosa gobnyan kan, galak geuh geupeurumoh panglima. Ya. Geuyue jak pimpin peperangan, meninggal, ka geucok peurumoh. Nyoe bék taturot geutanyoe bak lagée nyan. Nyan keucontoh para nabi, karena ureuëng nyang dekat keu Allah dum nan kon geumeuzina, nyoe bék salah. Galak geuh keu ureuëng inong panglima nyan, geu-utus gobnyan untuk muprang. Lam até geuh na, meunyoe meuninggai kucok peurumoh, enteuk kumeunikah, kon meuzina, kon meucewek. Cewek ku cowok roh putah. Kon mengenai agama ini, pacaran, keselingkuhan. Kon nyan. Jih, até jih bunoe hana soe tusoe. Nyang tusoe, nyang teupeue hanya Allah nyan. Geudenda. Termasuk atra bunoe hasanatul abrar, sayyiatul muqarrabin. Karena beliau orang yang di atas muqarrabin, para nabi, dekat dengan Allah, nyan até nyan beuôk geuanggap salah. Meunyoe geutanyoe hana peue-peue kan, tapi jalur tatempuh jalur yang benar. Na bawahan geutanyoe takirém bak saboh bot, inong itari lah maté teuh, meunyoe meubeulé bot nyan bak ija u laôt nyan teuh, tameukawen. Hana anggap dosa geutanyoe. Tapi ureuëng nyang ka toe ngon Allah nyan geuanggap dosa sehingga payah taubat. Nyan itimoh naleueng gobnyan lah. Nabi Daud geuklik dalam keadaan berdosa nyan itimoh naleueng ie mata nyang dub. Geutanyoe lé tapeubuet dosa meutingat geutanyoe. Lheueh nyan bak uroe nyan lom geubri lé Allah keurajeuen bagi Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman kan geupeupiléh lé Allah kerajaan ilmu harta. Ya, na geutinggai. Lam lhée boh nyoe geupiléh ilmu. Maka kerajaan dan harta diseutôt. Geutanyoe nyang penting ileumé taseutôt. Moto meutimang ék lagée lôn. Lôn peuseutôt ileumé, lôn seumatéh lôn deungon abon, hana lôn jak sikula. Lôn neuk plueng lôn jak sikula. Ngon lôn geuplueng geujak sikula. Moto, moto kanto. Ilôn kan moto droe lôn. Maté lôn diicok lé aneuk. Meunyoe moto kanto, maté, icok lé kanto lom. Dipusakai oleh kanto. Hana dicok lé aneuk. Meunyoe tanyoe tapeuseutôt ileumé, nyang dua teuk na keudroe, harta dan kerajaan. Nyoe Nabi Sulaiman. Uroe Asyura geujok kerajaan kepada Nabi Sulaiman. Dan uroe Asyura lom geupeuamphon dosa Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam u likot dan u keue. Nyan lagée haba bunoe cit. Peue na dosa Nabi geutanyoe bak Allah, mungkin goh lom geupeubuet ka awai geupeuamphon. Nyoe istimewa that. Nyoe nabi-nabi laén droe ka teujadi buet nyang hana gét meunurot Allah, tapi geupeuamphon. Nabi gohlom geupeubuet ka awai geupeuamphon. Nyan, soe rayeuk. Ma taqaddama wa ma ta'akhkhara. Di hari Asyura dibuka. Nyoe amnesti lah, sebab tak buet jeuet teuh dikrek-krek. Beutôi, eh? Ha, jeuet lom mantong, tajan mun. Geubri amnesti lé Allah u likot dan u keue. Hana teujadi lé. Awai geupeuamphon. Teujadi gohlom ka awai geupeuamphon. Dah hana teujadi pih. Dan uroe nyan geujadikan dunia, dan uroe nyan geupeutreun ujeuen phon dari langét, dan uroe nyan uroe nyang mula-mula turun rahmat keu bumi. Maka barang siapa berpuasa pada hari Asyura, seolah-olah berpuasa penuh 1 tahun. Dan puasa Asyura merupakan puasa para nabi, dan soe nyang peuudeb malam Asyura deungon ibadat, lagée geuseumah Allah miseul ibadat ahli langét nyang tujoh. Dan soe nyang seumayang uroe Asyura peuet rakaat, geubaca pada tieb-tieb rakaat Fatihah satu kali dan Qul huwallahu ahad, maksud jih Suratul Ikhlas, bék Qul huwallahu ahad mantong 50 taga. Suratul Ikhlas, geupeuamphon lé Allah dosa 50 thon. Dan soe nyang bi ié pada uroe Asyura saboh teugok mantong keu ureuëng nyang berhajat, geubi ié lé Allah keu ureuëng nyan pada uroe nyang brat that grah singoh uroe akhirat saboh glah ié nyang han lé grah seulama-lamanya. Dan seolah-olah gobnyan belum pernah maksiat kepada Allah sekedip mata pun. Dan barangkasoe meuseudeukah pada uroe Asyura, saboh seudeukah barangkadub mantong, seolah-olah tidak pernah menolak ureuëng minta-minta sama sekali. Dan soe nyang manoe dan bersuci pada uroe Asyura tidak akan sakit sepanjang tahunnya kecuali sakit yang menjadi penyebab mati. Dan barangkasoe sampôh ulée aneuëk yatim atau berbuat baik kepada anak yatim, seolah-olah berbuat baik kepada seluruh anak yatim daripada keturunan Nabi Adam seluruhnya. Dan barangkasoe mengunjungi ureuëng sakit pada uroe Asyura, seolah-olahan mengunjungi seluruh ureuëng sakét daripada aneuëk cucoe Nabi Adam. Dan uroe Asyura, uroe nyang geucipta Arasy dan Lauh dan Kalam. Dan uroe Asyura lom geupeujeuet lé Allah akan Jibril dan geupeuék Nabi Isa u langét. Dan uroe Asyura, uroe teudong kiamat. Ha, penutup peue nyan? Uroe donya pada uroe Asyura, teudong kiamat. Nyan baru tapi habéh saboh faedah. Ka poh 10. Peue ka nyan? Nyang ukeue na cerita sagai. Kejadian jameun antara sidroe ureuëng dengan ureuëng Yahudi, ureuëng tanyoe kriet. Ureuëng Yahudi peumurah bak uroe Asyura nyan jimeuseudeukah keupada ureuëng fakir nyang geujak mita seudeukah bak ureuëng Islam untuk berbuka puasa, han ibi. Akhirnya Yahudi mendapat pahala doa daripada ureuëng bunoe, mahlikai dalam syurga dan geubi peutunjuk masuk Islam. Ka lungkoh bacut, bèk panyang that. Inoe mantong mukadimah nyang takira, karena na muakhirah lom, mukadimah, muakhirah. Tanya jawab. Mukadimah inoe mantong berkenaan dengan hari Asyura. Mudah-mudahan nyang gohlom pernah taci cuba, nyang ka pernah tinggai talanjutkan.